Сӳнми хӑватпа килентӗр, савӑнтӑр чӗре. Таптӑр сиплӗ ҫӑлкуҫ евӗр уҫҫӑн ӗмӗрех. Аван хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Аттепе анне пулсассӑн пуринчен те эп пуян тесе юрлаҫҫӗ юрӑра. Чӑнах та, чи кирли пурнӑҫ парнеленӗ ҫынсем сывӑ пулччӑр. Вӗсем сывӑ пулсан ачисем те телейлӗ пулӗҫ. Эпир паянхи савӑк кун Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчи Ҫӗнӗ Этемшӗ ялӗнче пурӑнакан Петр Николаевичпа Галина Алексеевна Никитинсене пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа ылтӑн туйпа салмасшӑн. Вӗсем 1973 ҫулхи пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗмӗр-ӗмӗр пӗр-пӗрне хисеплесе пурӑнма шантарнӑ. Пилӗк ача, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса, пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларса паянхи кун мӑнукӗсемпе киленеҫҫӗ. Май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир ырӑ ӗҫпе пулӑшса пыракан аттепе аннене ылтӑн туйпа саламласшӑн. Сивӗ сӑмах каласа чунӗсене сивӗтмен, яланах пӗр-пӗрне куҫ пек упраса, килӗштерсе те хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр. Петр Николаевичпа Галина Алексеевнӑн таса юратӑвӗн хӗлхемӗ ачисене те пурӑнма хавхалантарса тӑрать. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем ӑш-пиллӗхӗпе, ырӑ ӗҫӗпе кама кӑна пулӑшман-ши? Аттепе анне пире пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗ. Ӗҫчен ҫын пулма пехиленӗшӗн вӗсене чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Сирӗн ырӑ кӑмӑлӑр чун-чӗрене ӑшӑтса лӑпкӑлӑх кӳртет, йывӑр туйӑмсене сирсе ярать. Малашнехи кун-ҫул аттепе аннене ыррине ҫеҫ пиллетӗр. Эсир чӗртнӗ кил вучахӗ иксӗлми ялкӑшса тӑтӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунса ылтӑн туйпа салам яракансем, ачисем, кинӗсемпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем пур йышлӑ тӑванӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй. Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле. Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Пирӗн анне Любовь Ивановна Дмитриева Етӗрне районӗнчи Улӑх Шӑмат ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унтах ҫемьеленнӗ. Владимир Яковлевич Дмитриевпа пилӗк ача ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Пирӗн анне ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ, чун ӑшшине пурне те парнелеме пултаракан ҫын. Мӗн тӗрлӗ ӗҫ тума пӗлмест-ши вӑл? Ал ӗҫне те пултарать. Киров облаҫӗнче вӑрман каснӑ ҫӗрте те ӗҫленӗ. Стройкӑра кӗпер тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Штукатур-маляр ӗҫне те алла илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах колхоза ҫӗклеме пулӑшнӑ. Советскинчи ҫыхӑну уйрӑмӗнче почтальон ӗҫне те пурнӑҫланӑ. Халӗ вара анне тивӗҫлӗ канура. Апла пулин те хуҫалӑхри пӗтӗм ӗҫ ун алли витӗр тухать. Ҫав вӑхӑтрах ҫичӗ мӑнукӗпе аппаланма, выляма, урок тума та вӑй ҫитерет. Уявсенче вара анне Етӗрне районӗнчи Советскинчи чиркӗве ҫӳресе тӗрлӗ кӗлӗ вуласа чун канӑҫне тупать. Юратнӑ аннеҫӗм, асанне, кукамай, аппа, инке, тӑхлачӑ, хисеплӗ кӳршӗ. Сана чунтан-чӗререн 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Чунран тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсем сан валли савнӑ ҫыннӑмӑр. Пурнӑҫу йывӑр та тумхахлӑ пулчӗ пулин те, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑлна ура ҫине тӑратса, вӗрентсе кӑларса ҫын тунӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫынна хисеплеме, аслисене итлеме, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн, кӑмӑлӑн пархатарлӑ енӗсене аталантарнӑшӑн, сӑпайлӑ та тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма хистенӗшӗн ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Ҫуралнӑ кунпа саламласа, чунтан юратса, хисеплесе, нумай-нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑхлӑ пулма, ачасемпе мӑнуксен телейӗпе савӑнса пурӑнма канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Анне пурри ҫунат хушать, анне пуртан вӑй хушӑнать, аннеҫӗм пурӑн ӗмӗрех, сан ҫут сӑну чӗремӗртех. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑрсене Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Кӗҫӗн Аксу ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Степан Степановичпа Нина Петровна Хабардовсене ҫуралнӑ кунӗсемпе саламласшӑн. Атте 1900 48 ҫулхи пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗнче, анне вара 1953 ҫулхи мартӑн 5-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Нина Петровна ялти колхозра дояркӑра, Степан Степанович трактористра вӑй хунӑ. Аннен хӗр чухнехи хушамачӗ Кадушкина пулнӑ. Вӑл вун ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Атте вара тӑватӑ ачаран чикӗ ҫынни пулнӑ. Вӗсем 1972 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫемье чӑмӑртанӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, кашни тивӗҫлӗ воспитани панӑ. Халӗ сакӑр мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Эпир ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем хаклӑ Степан Степановичпа Нина Петровнӑна ҫуралнӑ кунӗсемпе чунтан саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса ҫепӗҫ юрӑ салам ӗҫтеретпӗр. Чӑваш юрри сӑвви кӗвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян тӑван килте. Тӗл пулсассӑн пулать-ҫке пыллӑ сӑри. Ташлар инке, ташлар пичче, савӑнар паян тӑван килте. Ташлар инке, ташлар пичче, савӑнар паян тӑван килте. Ӗнер пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман ҫӗрпе. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илчӗ сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Ӗнер пулсассӑн тӑвансемпе пуплес килет ман ҫӗрпе. Атте, анне, пӗрле пурри, мӗне пултӑр унтан ырри. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илчӗ сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Итле, анне, итле, атте, тав сӑмахсем илчӗ сире. Сывлӑх сунса, телей сунса, ҫӗнтер тӑван тулли курка. Эпир паянхи илемлӗ кун чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая Сусанна Федоровна Яковлевӑна 65 ҫулхи юбилейпе саламласшӑн. Вӑл 1958 ҫулхи пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Элӗк районӗнчи Шӗнтреш ялӗнче Федор Трофимовичпа Елена Александровна Зайцевсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Федор Трофимович ашшӗ районти хисеплӗ ҫын пулнӑ, нумай ҫул ял совет пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫапах та аннен тата унӑн ултӑ пӗртӑванӗн ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Ачаран шкул пӗтериччен колхозра тӑрӑшнӑ вӗсем. 1975 ҫулта анне Шупашкарти коопераци техникумне вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен ҫамрӑк специалиста Вӑрнарти райпо тытӑмне ӗҫлеме янӑ. Унта вӑл пирӗн аттепе Виталий Антоновичпа паллашнӑ. 1987 ҫулта ҫамрӑксем ҫемье чӑмӑртанӑ, виҫ ача, Саша ывӑлӗпе Надя Лена хӗрӗсене кун ҫути кӑтартнӑ. Качча тухса пӗрремӗш тӗпренчӗкне ҫуратсан Сусанна Федоровна Вӑрнар районӗнчи Хура Ҫырми ялӗнчи лавккара заведующи пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫак ӗҫре вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Пирӗн анне ӗҫчен, ылтӑн аллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ ҫын. Пӗр вырӑнта лармасть вӑл. Ырӑ канашсенепе ӑшӑ сӑмахпа пулӑшать, йывӑр вӑхӑтра та яланах юнашар. Тӗрӗс ҫул ҫулама хистет. Аннеҫӗм, эпир сана чӗререн хаклатпӑр. Пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Ҫут тӗнче илемне кӑтартнӑшӑн, телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, ӑнланнӑшӑн, чӑтӑмлӑхушӑн тавах сана. Сӗнӳ канашӗсемшӗн, савӑнӑҫ кӳнӗшӗн пуҫӑмӑра таятпӑр. Эсир аттепе иксӗр ӑшӑлӑхӑра шелемесӗр пире тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстертӗр. Сана мӗн тери хытӑ юратнине, мӗнлерех санпа мӑнаҫланнине палӑртма ҫӗр ҫинче сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Мӑнукусем те саваҫҫӗ сана. Эсӗ пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Чи лайӑх анне, кукамай, килӗшне упракан пирӗшти, мӑшӑр. Эсӗ пирӗн анне пулнишӗн Турра тав тӑватпӑр. Эсир аттепе иксӗр пирӗн мӑшӑр ҫунат. Нумай ҫул пурӑнӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулӑр. Салампа Саша ывӑлӗ, Надьӑпа Лена ҫемйисемпе пур ҫывӑх тӑванӗ. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, анайӑпала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра. Ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Йӗпреҫ районӗнчи Тури Кӗлешкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Герман Алексеевич Васильев пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир вӑхӑт ҫӳппин пӗр чарӑнмасӑр ҫаврӑмӑшӗнче хӑйӗн сумлӑ та мухтавлӑ юбилейне кӗтсе илекен мӑшӑра, аттене, хуняҫана, хӑтана, хаклӑ кукаҫине, асаттене саламлатпӑр. Яланхи пекех ырӑ кӑмӑл та тарават чун-чӗреллӗ пул. Эпир сана иксӗлми телей, Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал татах та савӑнтарса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑху ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утаҫҫуллӑ такӑр пултӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр, ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан. Пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Эпир сана чун-чӗререн юратса саламлатпӑр. Ыр сунаканӗсем Люба мӑшӑрӗ, тӑватӑ ачи, аслӑ хӗрӗ Алена, Таня, ывӑлӗсем Алешӑпа Андрей, ҫичӗ мӑнукӗ, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, кинӗсем Алинӑпа Оля, Пучинкере пурӑнакан хӑтипе тӑхлачи. Кармашать ҫеҫке сар хӗвел енне ҫын та туртӑнать лайӑххи патне. Пурнӑҫ ир ҫинчи тутлӑ тӗлӗк мар, ун тилхепине ҫирӗппӗн тытар. Пурнӑҫ ир ҫинчи тутлӑ тӗлӗк мар, ун тилхепине ҫирӗппӗн тытар. Малалла пӑхсан шур тӗтре кӑна чике ҫул ҫинчен сире камана тытӑнса тӑмасть вӑхӑт вырӑнта ҫук тытса чарма ҫавӑрса карта тытӑнса тӑмасть вӑхӑт вырӑнта ҫук тытса чарма ҫавӑрса карта. Маттур тусем! Турӑ пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан, пурнӑпӑр эпир ырлӑхра ялан. Атӑл пуҫланать пӗчӗк ҫӑл куҫран, нумай тӳрех пулмени хӑҫан. Атӑл пуҫланать пӗчӗк ҫӑл куҫран, нумай тӳрех пулмени хӑҫан. Тӗкӗр пек яка ҫутӑ кӳлӗре кӗмӗл ҫӑлтӑрсем курӑнми пулсан, ӑшшӑн йӑтӑлса саламлар ире. Пурнас кун ҫула ирттерер аван. Ӑшшӑн йӑтӑлса саламлар ире. Хаклӑ редакци, эпир хамӑрӑн юратнӑ пиччӳне Вӑрмар районӗнчи Хӗрлӗҫыр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан Геннадий Михайлович Хованский 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. 55 ҫул руль умӗнче колхоз-совхозра вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура та ӗҫсӗр лармасть, выльӑх-чӗрлӗх те усрать, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Мӑшӑрӗпе Римма Ивановнӑпа 50 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен Светлана хӗрӗ пур. Ҫак самантпа усӑ курса эпир ҫавӑн пекех Артур Ильич Мластовкина 38 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Ӑна та ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсене ырӑ сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ну, мӗне тӑванӑмӑрсем, алла О! Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама. Кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, Килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, Хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем, Чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, Килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, Тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, Пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, Пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, Ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, Кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли Асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Илемлӗ, ҫепӗҫ, ӗҫчен, пултаруллӑ, чунта юратнӑ аннене, кукамая, асаннене. Чулхула тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чулхула тӑрӑхӗнчи Вӑратын районӗнчи Петровски поселокӗнче пурӑнакан Любовь Владимировна Потаповӑна 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Пирӗн аннен ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман, мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Нумай ҫул Любовь Владимировна Шупашкарта ӗҫлесе пурӑннӑ, ҫӳреме ҫул агрегат заводӗнче вӑй хунӑ. Вунӑ ҫул 12-мӗш цехра тӑрӑшнӑ. Ҫав самантра пултарулӑхне аталантарма. та ӗлкӗрнӗ, ансамбле юрлама ҫӳренӗ, лауреат ятне те тивӗҫнӗ. 12 ҫул чугунпа тимӗр-тӑмӑр шӑратакан цехра тӑрӑшнӑ. Унсӑр пуҫне маларах вӑл чӑлха трикотаж фабрикинче те тимленӗ. Кӑтартуллӑ ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеран ята тивӗҫнӗ. 1993 ҫултан хаклӑ ҫыннӑмӑр Любовь Владимировна тивӗҫлӗ канура. Ҫав вӑхӑтранпа Чулхула облаҫне пурӑнма таврӑннӑ. Юратнӑ ҫыннӑм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Тавах сана пуриншӗн те. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр. Сӑваплӑ шут вӑл 80. Чи паллӑ, чаплӑ юбилей. Ан ватӑлтӑр чуну нихҫан та. Сунатпӑр сывлӑх та телей. Юбилейпе саламласа ҫывӑх ҫыннисем, ачисем, мӑнукӗсем, Смирновсемпе Пайковсен ҫемйисем. Алӑ ҫул сан паян манӑҫми юбилей, чӗрере вырнаҫми юратуллӑ телей. Тӑванран туссенчен саламсем йышӑнсам, сар хӗвеллӗ чечек аллуна эс тытсам. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Туп-тулли чӗресӳ, эсӗ чӑн та пуян, кӗвӗ юрӑ янрать, пӳлӗмре ян-та ян. Ҫирӗп сывлӑх тату, вӑрӑм ӗмӗр сунса, эх, ташлаҫ кӑлусем, пуҫ тайса ухӑнса. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Саламлатпӑр, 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 саламлатпӑр. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Кил-йышра, халӑхра чыслӑ сумлӑ эс пул, чун-чӗре саламне итлесе ҫепӗҫ кул. Упраса ӳстерсем юрату пучахне, ан сӳнтер нихӑҫан кил ҫемье вучахне. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Юбилей, юбилей, ырӑ пурнӑҫ пире, ҫут телей эс-тӗрле, савӑнар хатӗрле. Саламлатпӑр, саламлатпӑр, саламлатпӑр! Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хатӗрлекенсем, эпир паянхи кун сирӗн кӑларӑм урлӑ Красноармейски районӗнчи Ҫеҫмер ялӗнче пурӑнакан Татьяна Ивановна Смирновӑна саламласшӑн. Пирӗн чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ апи мартӑн ҫирӗмӗшӗнче 87 ҫул тӑрчӗ. Вӑл 1936 ҫулта юнашар Ыхракас ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ питӗ йывӑр вӑхӑтра иртнӗ. Ҫемьере аслӑ ача пулнӑ пирки вӑл ҫамрӑклах ӗҫлеме кайнӑ. Ашшӗ-амӑшне, ытти пилӗк ачине ура ҫине тӑратма пулӑшмалла пулнӑ. 1961 ҫулта аттепе Владимир Смирновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Кил-тӗрекӗ атте, чун тӗрекӗ анне теҫҫӗ. Чӑнах та ҫавӑн пек. Пире пилӗк ачине кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтерчӗҫ. Халӑха юрӑхлӑ пулма пилерӗҫ. Аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшрӗҫ. Апи инкек-синкекне нумай курнӑ. Чирсем сывлӑхне хавшатрӗҫ пулсан та ӑс-хакӑлӗ паян та ҫирӗп. Пӗр кун та ӗҫсӗр лармасть. Пур ачине, мӑнукӗсене, тӑванӗсене хӑй аллипе ҫыхнӑ япаласем парнелет. Апи, ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе хыҫа юлнишӗн ан кулян, ан пӑшӑрхан. Пилӗк ачун, сакӑр мӑнукун, вунӑ кӗҫӗн мӑнукун пархатарне кур. Эпир санпа мухтанатпӑр, сана чунтан чӗререн юрататпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Саламлаканӗсем Зоя йӑмӑкӗ, ачисем, мӑнукӗсем, йышлӑ тӑванӗсем, ял-йыш. Юман ларать кашласа, юри тыттӑн шавласа. Сасси аки сасси пек, ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ шанана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ шанана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑкаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хутӑ кӗнеке. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Середине ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫапла ҫав, тӑвансем. Пурнӑҫ вӑл хӑнана кайни мар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Халӗ вара пурте пӗрле Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ылтӑн кӗмӗлрен те хаклӑ ҫыннӑмӑра, ытарайми савнӑ мӑшӑра, пурнӑҫ парнеленӗ аннене, тарават хунямана, Йӗпреҫ районӗнчи Чӑваш Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вырӑс Тимеш ялӗнче пурӑнакан Раиса Егоровна Моисеевӑна 81 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Пирӗн аттепе анне ҫич ача, виҫӗ хӗрпе тӑватӑ ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Чи ҫывӑх ҫыннӑмӑр. Эпир сана вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек иксӗлми тапса тӑракан вӑй-хӑват, тулли телей сунатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ уйӑх та, ӑшӑ хӗвел те. Тайма пуҫ сана пуриншӗн те, уҫӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн, пире ачусене мӑнукусене яланах тараватлӑн кӗтсе илсе ырӑ сунса ӑсатса янӑшӑн, пулӑшнӑшӑн, пире ӑнланнӑшӑн, нихӑҫан та ан чирле, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул. Пурнӑҫ ҫулӗ пултӑр ҫутӑ, тӳпере ҫут ҫӑлтӑр пек, сывлӑху та пултӑр ҫирӗп чӑвашсен юманӗ пек, санпала ялан ҫӳреччӗр ӗмӗт, шанчӑк, юрату, куҫусем ялан йӑлчеҫҫӗр, ӗмӗр пурӑнсам тату. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗсемпе кинӗсем, юратнӑ мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсемпе кӳршисем. Шур чечексем тытса алла Васкатӑп эп тӑван яла. Анне мана курма хавас, Кӗтсе те ывӑнчӗ пулас. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Чӗре вӑл тимӗр мар паллах, Мӗн чухлӗ пӗр сӑлтавсӑрах Сана эп кӳрентернӗ пуль, Ахаль тухмасть вӗри куҫҫуль. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Шел вӑхӑт васкаса иртет, Ак пирӗн уйрӑлма тивет. Мана парса хуплу шӑртан, Инҫе ҫула эс ӑсатан. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Саманта эп манман сана, Каҫар эс шухӑ ывӑлна. Анне телей ҫӑлкуҫӗ эс, Мӗн каласа чуна сиплес, Эс пурӑн сывӑ яланах, Ҫӗре ҫити тайма пуҫах. Ырӑ кун пултӑр. Эпир паян савнӑ мӑшӑра, аттене, пӗртӑвана, кукана, тӑвана, юлташа саламласшӑн. Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Сергей Николаевич Сымов пирки каласшӑн. Вӑл пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 51 ҫулхи юбилейне паллӑ тума пур тӑванне кӗрекене пуҫтарать. Сергей Николаевич мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Шкул саккипе сывпуллашсан салтак атти тӑхӑннӑ. Афган вӑрҫине хутшӑннӑ. Шупашкара таврӑнсан тӑваттӑмӗш училищӗре троллейбус водительне вӗреннӗ. 1990 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри пикипе Вера Аркадьевнӑпа ҫемье ҫаврӑннӑ. Вӗсен икӗ ача. Катя тата Игорь. Катя медицина ӗҫченӗ пулса тӑрӑшать. Игорь ҫемьеленнӗ, вӑл ҫар ҫынни. Сергей Николаевич Сымов 35 ҫул троллейбус водителӗ пулса тӑрӑшать. Хӑй ӗҫне питӗ юратать. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна ӗҫ ветеранӗ сумлӑ ятпа чысланӑ. Савнӑ ҫыннӑмӑр Сергей Николаевич, юбилейпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр, телейлӗ пул. Пысӑк та сӳнми юрату хуҫалантӑр сирӗн ҫемьере. Сар хӗвел ӑшши пек ӑшӑ, ҫутӑ, калама ҫук ҫемҫе кӑмӑлушӑн тав сана. Хитре, савӑнӑҫлӑ, илӗртӳллӗ печенҫӗ куллу яланах пире савӑнтартӑр. Пуян чунлӑ лайӑх ҫынсене кӑна хӑв йӗри-тавра пуҫтар. Хӑвӑн анлӑ, пысӑк пултарулӑхупа пин ҫыннӑн пурнӑҫне пуянлат. Эсӗ пирӗншӗн чи кирлӗ те сумлӑ ҫын. Сана тӗлӗнмелле нумай ҫын пӗлет, паллать, мӗншӗн тесен эсӗ кашни ҫынна сума суса кӗтсе илетӗн, чуна уҫса калаҫатӑн, вӗсен кӑмӑлне тупса ырӑ сунса ӑсатса яратӑн. Хаклӑ ачусемпе мӗнпур тӑвансен, ҫывӑх юлташсен тулӑх пурнӑҫӗ кашни кун саншӑн пултӑр. Ҫуралнӑ кунпа хакласа, ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунса, чунри чи ырӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Шикленмесӗр, хур курмасӑр, чирлемесӗр нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Ӑраскал керменӗн ҫирӗп никӗсӗ ҫинче шанчӑклӑн тӑма тату та тулӑх пурнӑҫ пултӑр. Саламлаканӗсем Вера мӑшӑрӗ, Катя хӗрӗ, Игорь ывӑлӗ, Татьяна кинӗ, пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе, хӑти тӑхлачисем, Корсаковсен, Сымовсен, Шамалаковсен ҫыннисем мӗнпур тӑванӗ. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле те. Ҫепӗҫ сӑмахсем тупса, чӗре патне сукма хывса, пӗлесчӗ сирӗн кӑмӑла, йӑпатаясчӗ чунӑра. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмастер пулсан сакӑр-сакӑр ҫӗр 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.